Dan kalau dari sudut pandang saya melihat bagaimana keadaan kesehatan masyarakat saat ini di era pandemi, sebenarnya kalau bicara nggak di saat ini juga ya, dari yang lalu-lalu sampai saat ini ada pandemi, mereka banyak yang mungkin daya tahan tubuhnya itu tidak maksimal. Mereka merasa sehat, tapi kalau pasti ada yang namanya asupan mineral atau vitamin-vitamin yang kurang untuk mereka konsumsi selama ini. Jadi contohnya mereka selama ini tidak paham dengan yang namanya vitamin D. Padahal vitamin D ini sebenarnya sangat-sangat penting. Dan ini nggak cuma masyarakat ya, tapi di tenaga medis sekalipun begitu dicek vitamin D-nya kurang. Nah ini yang mesti kita tekankan, dan terutama juga dari Perhimpunan Dokter Umum Indonesia, kita akan benar-benar mau memviralkan betapa pentingnya peran vitamin D, terutama di era pandemi ini. Kita tuh sangat prihatin sekali dengan kondisi saat ini, kondisi pandemi COVID-19 di Indonesia yang semakin hari angkanya semakin meningkat. Itu salah satu bentuk keprihatinan kami. Apa yang harus kita lakukan? Kita tidak bisa berpangku tangan, nggak boleh mengandalkan semuanya kepada pemerintah. Semua kita harus bergerak bersama-sama. Salah satunya adalah kami menyadari kami punya produk yang bisa kami sumbangkan untuk masyarakat yang membutuhkan. Salah satunya produk kami adalah obat batuk yang terbuat dari bahan baku herbal yang insya Allah bermanfaat buat penderita di masa pandemi ini. Bantuan yang kami berikan dari PT Mekosin berupa obat batuk Laserin dan Face Shield ini adalah sebagai bentuk kepedulian dari PT Mekosin dalam hal melawan penyebaran virus corona di Indonesia, khususnya di wilayah Tangerang Selatan. Pagi ini saya menerima bantuan dari PT Mekosin dalam bentuk Laserin, obat batuk, dalam programnya bantuan melawan COVID ya Pak, COVID-19. Terima kasih sekali kepada PT Mekosin dengan bantuannya ini, karena saya sudah kami dari PDUI Jakarta Barat sudah menyalurkan begitu banyak obat batuk Laserin ini ke klinik-klinik yang non-profit dan juga dokter-dokter yang memang dispensing untuk obat, sangat membantu. Mereka mengatakan bahwa dengan bantuan ini mereka pun bisa memberikan bantuan kepada orang-orang yang tidak mampu, yang dengan keluhan batuk dan pilek ini dengan diberikan gratis Laserin. Terima kasih Pak Direktur.